Tɩ yãmb yetɩ Wẽnnaam na n basa yɛla woto bal bɩ? Rẽla mam yetɩ tõnd na yella menga fo na n mikame tɩ ay doosa menga ka gɛɛbd wã. Yaa tɩ zĩnd bal tɩ b maan furã ba tɩ yaa yõ maan doa yõ maan doa pa n tɩ kiuga yoob la furã sãam ye. La gɛɛbd wã. Wẽnnaam pa yɩɩda wa maan tõnd n data. Tõnd pa n maan Wẽnd n date. Wẽnd pa yɩɩd woto. Yãmb yaa kãn-dãmba. Yãmb yaa kãn-dãmba. Sok n yẽ yãmb yaa kãn-dãmba. Wẽnd me yel lan yastankifa almasihu an yakuna abdan lillah wala almalaikatu almuqarrabun. Isa pa tõe n maan yõ tɛgd t'a pa na n yɛm ne maam de. Korẽn kõ tɩ malɛgs Jibril la Wẽnd woto fãa gilla kɛpẽ. Neb gill fãa gilla kɛpẽ watame tɩ b yaa yemba Wẽnnaam nengẽ. Sẽn tõdga ne bũmb n na n dɩka. Sẽn tõdga ne bũmb n na n dɩka. Rãlle rũndã goamã pa tõe n sa ye. La d goame n na n pʋʋs taab la d bãng tɩ Wẽnnaam sãn bas rĩisã laafɩ. Bon nan le sɩnga rũndã taqadam tɩ rũndã yaa rabiul awala rasẽn piila tãab wɩga woto. Piila naase. Piila naase. Yɛl ka be benne. Donc septembre kiis rasẽ moonã piila yopoe. Wala yãmb dɩk d kiisã yãmb mi yɛl-kãng võore. Bala y pa baood wẽmde kiig n na n paam a yaamal biida loe rasẽma piila tã rasẽ piila naase rasẽ piila nuwã y pa geegd yɩ soaba ye. La kiis n wa geegda yenda bala yaa kũumã le 25 tẽeb n be. A mam wẽmde kiuga rasẽ piila tãaba tẽeb ka ye. Wala sõngdo. Yãmb goma pʋgẽ, mam yẽ tɩ kẽna tãn kẽengame ra kaare n sõs ne maam ãma sũba kãtba soka Dakar tɩ piiga beebe kɔ yãmb tẽegd maan wa be kɛgem t'a teegd bãmb. Bon, tõnd yẽ pa mi ye. La tõnd kota Wẽnnaam tɩ Wẽnnaam yɩlgd fãa nia wã. Tɩ yam soab yaa sẽn nong yaa ned sẽn na n deng lɛk ka tara kẽng sor ninga sẽn na n wa tɩ paama yell Wẽnnaam nengẽ alkiyom daare. Masma baa sẽn namd fo to-to. Bala yella yaa sugr zĩiga. Bala n goamã me sãn tõdg sugrã na n wʋmdame. Sẽn kelgdã wã me sãn tõdg sugrã na n wʋmdame. Bala Wẽnnaam maana dũni kãngã tɩ yaa sugr zĩiga. La fo bãng tɩ yell ning n na n nas fʋʋga ka be fo yõora yam leoogẽ wã ye. Ning woto. Yell ning n na n nas fʋʋga ka be fo yõora yam leoog. Pa dɩk n tɩ ning be. Bũmb wo bũmb fo yõora sẽn wa n nong n fãa bɩs gũus tɩ ada tõe n halak f lame. La fo sã n tar sugri, la fo maag meng n gee goamã tʋlsmã rat n kẽnga ya. Ba mam gomda yaa mikame tɩ mam wa n bõosda f yãmb yaa. Y na togs wɛ. Na togs wɛ. La ãn mik tɩ neda menga pa mi fo, amma pa bõosd fo. Tak sẽn gee yaa bõe la a rat ne fo. Fo sãn maneg yaa fo ne zak rãmba, yaa fo yella n tɩ maneg n tɩ yam daare. Yaa mam goma yel-sõm la mam tik n dat Wẽnnaam nengẽ. Nge la n gai mam pa mi nebã sẽn ta woto, mam pa kẽnd yɛla sẽn ta woto, ned sã n yeta yẽta mam yɛl wã a rõdem lame. Hal Wẽnnaam maaned fãa segd sõngo la gũud fãa gilla b baasd neere tɩ nia wã tõnd kõtame tɩ Wẽnd me kell n paas yẽme nia sõngo la a paasd fãa gilla nia sõngo tɩ nebã n tẽeda yaa tõnd tʋʋda n be d kẽngda n be d maanda bõmba. Non, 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 fo ka fasem yella n dat tɩ bũmb ninga kẽngrã na n bee taoore. Ad fo n ne wa kẽngrã na n bee taoore. Yel baa yell na n pa sɩng ye fo ne malakal maood yãaba faasa faasa la yɛl na n sɩngd nananda a sɩngrã la ne. Ãmba na fo n na yã fãa nan ka yell ye. Hakika fo n na yã fãa nan pa baas ye. La fo sã wa yã malɛkal maood tɩ fo wẽne ka yɩɩda ka, wẽne ka yɩɩda ka, wẽne ka yɩɩda ka. Donc bɩ bãng tɩ wakat kãngã yel sɩngr mosã la rẽnda. Wal taffati saqu bisaqi ila rabbika yawma idhin almasaq. Keelem dãmb fãa tigma taaba. Dũni welgr keelmã bee bee ne zãng kɛpɩ laasr yella sɩngrã keelmã segd barãn-kãngã yel sɩng mosã. Nan tɩ tãagb sẽn wa yãs menga arzẽna sãn pa rẽnda kõn le tɩ l wʋm yel kibar be. Laafɩ kibar kõn le tɩ l yã zĩ baa yembre. Fo sãn wa zĩ tɩ n deglg yã fo nenga taoore, est ce que gom bãmbã meng na n taam la? Mam na n yeelame tõnd nan pa tar sẽn dat wã ye. N na n gomdame tɩ d paam yam yaa. La d yɩ neb yaa tɩ d yaool n saglge. Sagl la nan pa wa n na yeelame tɩ maan bõe. La ka tɩ maan bũmb nana no. Ayo. La me rẽndame tɩ tõnd menga lebg n wa nedemd zĩigi. La lebg n wa bulkĩnnẽ wã. La lebg n wa yamẽ wã. N tɩ b yaool n ges yamã tʋlsem yaa bõe mam togsa yãmb wakat la wakat fãa gilla kɛ pʋgã ad Wẽnnaam pa maan yamã tɩ tõnd dɩk n me ye, Wẽnd pa maan yamã tɩ tõnd dɩk n naan ye, Wẽnd pa maan yamã tɩ tõnd dɩk n baoor yɩɩb ye. Pa rɩɩb la bõmb la kẽed n taar ye sãn da mik n tɩ yamã sãn dag n da yaa wotone rũngdã pa tar n pʋɩ ne yã wã ye rũng ka yam wa la a maanda kẽed n taare n maanda rot n gãe hali tɩ bãngdbã meng yetɩ gũudã meng sẽn kẽng neeb ninga wã technologie ning gũudã sẽn kẽnga ninsaalbã nan pa ta ye ne gũudã yãmb sẽn ne a wotone b rota pʋsẽ wã yel-solgem ning n be be ne neb ninga la yel-solgem ning da be nebã meng nan pa tõog n ta be. Donc zak me pa yam tʋʋm ye ayo o eta me pa yam tʋʋm ye yãmã pa wa yãmã balɛɛrã yɩɩda ne rũm paam pãng n maan kẽed n tar pa yam tʋʋm ye rũm sẽn maand kẽed n taare rogd n wubda pa yam tʋʋm ye noosa fo sã n tʋg roga a yɛm bɩ kĩnkirsa yiib n zãsend la noa yaa kam piila sẽn pɔgda tɩ na n wub fãa tɩ b lebg bõnda noagã pa sã fo kam piiga la sẽn n pɔgda t'a na n wub gilla fãa gilla kɛ pɔ tɩ b lebg bõnda tɩ b lebg noosa yãmb fãa kurkur rogd kam piila a yiib n wub fãa gilla kɛ pʋgã fãa rog biiga yãmb n nan ne pa yam tʋʋm la rogmã pa yam tʋʋm la wubre ye ayo o yãmã alkadra yɩɩda rẽnda. Donc fo sãn na yãas ka b yetame fo yaa yalma fo nan pa tʋm ne yamã baa tɩ nanan ye tõog n tags tɩ yã wã n dog maam n na n gãneg f menga nengẽ la f maneg wã yam sɩngda tʋʋm mosã tõog n tags tɩ rogem la wotone tɩ mam yĩnda n kẽnga yam sɩngda tʋʋm mosã wakat kãnga ges tɩ neda sẽn dɛg wotone walla bee keel n pʋg tɩ mam na n zoe nimbãanega yam sɩngda botone moã ba dũmsã pa tar yẽnda ye yam pa tar yamã yĩnga bãng tɩ mam tara soab mosã tɩ mam dɛgda yik beoog n gesa n pʋʋsa la mam kosa la mam maan bũmb pãm keel n pʋga yam sɩnga tʋʋm mosã woto wɛrkd kãnga la a maa sã yaa tõnd ne wã yã yalem yam nan pa maan baa tɩ yaa rẽ n kɩ tɩ Wẽnnaam ningd poussière fo sã wa tar zak bɩ V8 bɩ bõe yetɩ fo nan pa paamame na yam nan pa tar pʋɩd nanan wa yam pa tar pʋɩd V8 ye yam pa tar pʋɩd meeb n nanan ye nan yaa rũmsã la fo ne rũmsã alkadra pa na yaa yembe yãmb alkadra na yaa yem la me yik n kẽng n taga ned yelle na n tɩ tõka rogem la zoe nimbãanega yam sɩnga tʋʋm mosã wakat kãnga yam sɩnga tʋʋmde la ya rĩing la b sẽn naana wã bãng tɩ fo tara naanda naab ning n naana saaga ne tẽnga la fo yik yam sɩnga tʋʋm mosã wakat kãng mosã wotone amma pa yam la paam 10 mm carré n lebg woto n kẽngd woto fo bõe yẽ soo weoogã gillo fo 10 mm carré la yẽ tara kẽng n tɩ ges wa fo sã tɩ fo zak wã menga ne tõe n waame kẽngã kãgr wã tɩ ges tõe n taa soolem n pid la bõe yẽ sẽn tara kẽng wa donc rẽ wã pa yam tʋʋm la zĩ-bãmba ye raood me yaa fo sã fo raooda ne raooda fãa gilla kɛ pa fo raooda pa ta bõe yẽ wa tõnd zĩ n tar goam woto tõ na n wʋm bõe yẽ kɛl n ka sẽn yaa ned baa yes le tõe n maana naafɩ ne a koom ka be wa koomã ka wam wa raood pa taa raood kɛk taa botone raood la wotone na na wʋm bũmb kibad zoe yɛɩse donc rẽ wã fo sẽn na maanda nan pa baa tɩ fo ne rũmsã meng na rũmsã nan são fo rũmsã nan bata fo yam tʋʋm la tõnd n togsd woto n teesdẽ mosã wa yẽ kɩ tɩ Wẽnnaam ning rẽnda yãmb bãng yaa bõe yĩng kɩ tɩ Wẽnnaam pa gom arzɛka pa gom kamba pa yam tʋʋm la rẽ wɛ pa yam tʋʋm la rẽ yamã tʋʋm mosã la sẽn togsda pa fo ree naamã la yam tʋʋm ye rɩk naamã mosã tɩ nin-bɛda ra wẽg nin-bãood mosã wã naamã tʋʋm goam mosã wala bũmb fãa tara tʋʋmde a sãn nan ka sɩnge yaa zaalem ye donc rẽ wẽnnaam ãnd fãa sɛg la fo paam lig tɩ yaa complet rãmb la fo ningda ned poasẽ tʋʋd zĩ n kẽbe ne fo n sã tɩ vaag yelgda bõ ges rũmsã b kell n ning b la kõbga yembr tɩ yaa sõma ne tɩ b kẽn tɩ yaa complet ba tɩ yaa sõma fo namsde tɩ f pɛkda tɩ f paasda tɩ f wa yeege n gãe ka tar yõodo donc yaa pa nafd ninsaal wa yaa pa yam tʋʋm la yel-bãmbo aye pa yam tʋʋm la yel-bãmbo yamã yella yɩɩda wotone rĩnga wẽna maan fãa wẽnda baa ned mensã na gũd fãa wa baasd neere alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Hay ne wã bo neba bo parce que muhim tɩ ned yetɩ wa kos mam yaafo bala mam mim nebã tʋʋdame wʋsg fãa la mam menga yaafb la bala mam mim tɩ pa mi la sãn ta laadem na bãnge wakat fãa ningdem sẽn lɛɛrã wã a yẽta wakat fãa donc a yel b f lebga wa haama la mam pa lekde donc a tʋʋd n zãngd masã donc tara n tara masã maan tʋl la audio n daka tʋʋne mam meng wã yãta n audio n tʋʋla t'a yɛg n kɩla. Donc ale ne da wan tola tɩ ka mam la sʋk ale n tʋl n sʋk tɩ yaa me mora la woto bɩ yaa me mora la woto mam kẽ yaa gũudã pʋga ka sãmba me la woto n kɩ tɩ yẽ soab yɩ kɩɩsa. Sʋka. Tare n tara maa la wa yʋg maa mam bʋka le tɩ tɩ n kõ mam yaafa yɩ ka mam la wa zoe mam Non, yɛla tɩ tõnd yaafa la n pa yẽ menga ye sãn tõnd menga pa rat n kõ tõnd pa rat tɩ bala mim tɩ pa mi ye a fõn pa mi wã yĩng n kɩt tɩ b tʋʋdẽ la b tʋʋba me pa maan maan bala b tʋʋ wẽnde n tʋ tẽn tʋʋmba n tũ nebã fãa mam maa wa zĩ n pa sagb n pa zẽede tɩ b ra tʋ maama ayo mam menga na n pa fasemd m date mam mim yeelame bʋg dɛl sẽn limi yi wa yaa ne wẽnda yaa nin tɩ nin-tɩrsa na n toɛɛlem.